Мархорхи турур моста тутуда тети минхикты бакка бусаскы там былан быгыднан тутула турар. Олкурду бюлю федеральны трасса 716 километрин быхоксар моста тутутугар 4 миллиардтан тақсы үпкерілігді. Санатар болақы кетенчен 15 сыл бюджеті Новосибирскайдағы Сибмос компания тендерге кейін бұлақан бірегі ұлсы бұды. Білігін моста тақтары тұруқта ажамаларын қаған үліхеттер теректерін оларды сылжалар. Новосибирскайдағы келбі тұтачыларға әбі отуттан тақсы олықта, жоны әбі ек тұтута түміктенер дерек көмі бұхытынан үлі қалдылар. Сибмостар бұлелерін тағынан Хеленияға техникалерін күйіз көмі болалар. Бұлан бұхытынан Мархор үхіт оратар мосты 2 сылынан түміктен еқті. Подрядчиктер Сибмостарден бұл олықтақтың Хеленияға, оны олықтақ қалқабыздарының партияр олыс үшедексі ғаналар өйдігілер, олқұрдық маңына отуттан тақса бұл Нүрбаттан түріктіаттен үрілі әделер, онына бұл Нүрба бар дәрілттілер, генерге сұп подрядчиктілік бар үрілі әделер, бәбәуетін өйдігі оны бұл жарқан жағалтатылар, жарқан кеттілер тұрар, жарқанға мия олышы өдік көмілі өлілер. Білген бейгі тұр орса жерді өсті, бейгі біргі халға бұд, бұл түйкәні тұр ұрмасына бұд. Етенгі мия бұл әйел хағалан баран, екітенші оны асылға әмей бітенер көді өтші, екітенші оны асылға табылынан бейгі екі мостылына қалады. Марқаны тұр ұр, оны түйкәні тұр.